Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Hata ni Debata di hita di Minggu on, i ma sian buku si Rut, bindu parjolo, mamungka ma ayat 7 ro di ayat 17. Songon on ma didok. Jadi ruar ma nasida sian inganan paisolatanna na salaon rap dohot parumaenna na dua halak i, asa mardalan sumuang tu tano Juda. Dung i ninna si Naomi ma tu parumaenna na dua i: Laho ma hamu mulak ganup tu bagas ni inana be. Sai marasi ni roha ma Jahowa mamaloshon tu hamu hombar tu na binahenmuna tu angka na mate i dohot tu ahu. Sai dibasabasahon Jahowa ma tu hamu, asa jumpangan hasonangan hamu ganup di jabu ni sinondukna be. Dung i diumma ma nasida, laos dipangiar be suarana tumatangis. Dung i ninna nasida ma tu simatuana i: Ingkon udur hita mulak tu bangsom. Alai ninna si Naomi ma: Mulak ma hamu ale angka dainang. Boasa naeng mardalan hamu rap dohot ahu? So tagamon adong be tubu anakku bahen sinondukmuna dohot. Mulak ma hamu ale angka dainang. Ai nunga matua hu ahu anggo tung marsinonduk mangan muse. Tung sura pe hudok, adong dope sihirimon di ahu, jala saborngin on dope ahu marsinonduk mangan, jala tubuan anak ahu. Tung tarpaima hamu ma nasida paima magodang, tung tarpunjung ma hamu bahenon i, gabe sundat marsinonduk mangan. Unang ma songon i ale angka dainang, ai sumapot dope na huae sian hamu, ai ruar huhut tangan ni Jahowa marbajoi ahu. Jadi dipangiar nasida muse suarana be manggogo tumatangis, laos diumma si Orpa ma simatuana i, alai marsihohot ma anggo roha ni si Rut tu nasida. Dung i ninna si Naomi ma: Ida ma, nunga mulak ia haham tu bangsona dohot tu debatana. Mulak ma dohot ho mangihuthon haham i. Alai ninna si Rut ma mangalusi: Unang sai sosoi ahu tumadingkon ho, laho sirang sian ho. Ia tusi ho laho, ingkon tusi ihuthononku. Ia tusi ho maringanan, ingkon tusi ahu maringanan. Bangsom nama bangsongku, Debatam nama Debatangku. Ia disi ho mate, ingkon disi ahu mate. Disi do ahu huhut naeng tartanom. Sai songon i ma dibahen Jahowa tu ahu, jala songon i ditambai tu joloan on, holan hamatean i nama tarbahen manirang ahu sian ho. I ma sahatna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus, topikta i ma satia mangihuthon Debata. Hata ni Debata di tingki on na gabe perenungan dohot na ingkon siparateatehonon santabi tu keluarga na umposo ma on jamita on ate, dohot hita nang tu angka na tumua songon simatua manang natoras. Na ingkon perlu ditiru manang diteladani, manang na songon dia pe na mangatur parumatanggaon, dohot tarlumobi ma di karakter dohot di haporseaon ate. Adong sada joke na mandokkon bahwa godang do angka parompuan iri, ya, cemburu mamereng si Hawa ate. Alani aha? Ala ndang adong simatuana. Memang on do sada gambaran secara umum simatua boru dohot parumaen na jotjot adong hubungan na hurang klop dohot na sai jotjot rentan perselisihan manang perang batin ma i manang marbadai ate. Jujur, godang do angka ina naposo curhat, ya, mungkin sesama temannya, jala didok do, sipata loja do iba mamereng santabi pangalaho ni angka simatua, inna. Olo do simatua on sipatna songon guru, nang pe ndang S.Pd. ate, menggurui, ya. Ianggap do parumaenna i ndang iboto manang aha. Adong do simatua bertindak songon hakim, menentukan dia ma na sintong, dia ma na sala di parumatanggaon ni anakkonna. Olo do simatua bertindak songon intelijen, ya. Cari tahu sana sini tentang rumah tangga ni anakkonna. Ai angka aha do diulai parumaen i. Adong do na bertindak songon hansip ate, songon polisi, ya, jadi overprotective terhadap kita. Jala adong do na bertindak songon petugas pajak ate. Mau tahu berapa income kita dan untuk apa semua itu. Boasa pintor suda-suda hepengna, hape ndang adong hea disetor tu au, inna. Ya. Itulah unek-unek, ya, angka parumaen. Jala sikap simatua boru na songon i memang kerap do mambaen angka parumaen gemes, ya, mungkin emosi, stres, ada juga yang sampai santabi senewen, ya. Kadang-kadang kehilangan respect, ya, terhadap ibu mertua, dan ada juga yang terang-terangan mau perang. Wah, begitu. Jadi, on ma boha do sikap ni perempuan, manang ina, istri, manang parumaen menghadapi, meresponi angka simatua boru. Jadi luar biasa do turpuk jamita sadari on. Coba kita tengok betapa harmonisnya hubungan menantu dengan mertua, yakni Rut dan Naomi. Alani do godang santabi na mambaen goarta si Rut ate, manang Naomi ate. Berbahagialah, ya. Alai sebelum tabahas dope perikop on, adong do na perlu hupasahat tu angka parumaen naposo. Termasuk ma iba disi ate. Ya. Yang pertama, tanamkan di hatimu bahwa ibu mertuamu juga adalah ibumu. Yang kedua, mintai pendapatnya atau masukan tentang anaknya suami kita itu. Tarsongon dia do na jolo ibana. Ya, bisalah diskusi, cerita-cerita kan. Ya, jangan sungkan-sungkan ya. Jangan cari kesalahannya, tapi apa yang mau kita persiapkan melayani suami kita, anaknya. Yang ketiga, hapus pandangan bahwa semua ibu mertua adalah pengganggu rumah tangga kita. Hapus itu. Yang keempat, tumbuhkan benih cinta, cintamu, kasihmu kepada mertuamu. Kelima, lihat yang positif, abaikan yang negatif. Ibu kita juga sama kok seperti dia, sama dengan mertua kita ya. Kenakan kasih sebagai pengikat. Jala boi do ditambai hamu angka naposo i, angka parumaen hita, dia ma muse. Supaya kita berbahagia, langgeng, saling mencintai. Jangan ada terjadi perceraian. Ini menjadi pokok permasalahan dalam kehidupan kita sebagai keluarga-keluarga muda. Ndang na mambela angka simatua au ate. Ya. I do tahe, Inang? I do. I do ate. Ya. Jadi, betapa kita besok tong do gabe simatua hita kan? I do. Au pe songon i do baenonku tu parumaenku. Ya. Dan ini kita mau pelajari. Di turpukta memang kisah ni si Rut on ini luar biasa. Dia masuk dalam kitab sejarah. Ya, setelah Josua, Hakim-hakim, dan kitab Rut. Itu kitab-kitab sejarah. Disi ma angka panguhum manggomgomi halak Israel uju i. Alai jotjot do nasida murtad, ya. Murtad artinya manomba gana-ganaan. Ise ma panguhum na marhaporseaon togu menentang angka gana-gana, ba songon i ma zikzak ni haporseaon nasida timbo. Ba molo ro do angka panguhum dipengaruhi angka gana-ganaan, ba sumurut ma haporseaon nasida manomba gana-ganaan. Begitulah zikzaknya haporseaon dohot parngoluan ni halak Israel uju i. Moral dohot ngolu partondion. Alai nang pe di situasi na songon i, sai adong do angka keluarga-keluarga na saleh ate, ya, keluarga-keluarga yang masih hidup kudus, na menghormati Debata. Jadi memang kitab Rut on patuduhon bahwa Debata aktif do di sude ngolu ni angka na porsea, na tetap setia tu Debata dohot di hatana i. Di bindu na parjolo memang nunga dikisahkan bahwa terjadi do haleon manang kelaparan di Betlehem, Judea. Na gabe sungkun-sungkun di hita, boasa di Betlehem adong kelaparan? Hape goar ni Betlehem adalah rumah roti, Beth dan Lehem. Ya, rumah roti. Di zaman ni si Josua manggomgomi, memimpin halak Israel di hatiha i, ya, tanah Kanaan i ma tanah habaoron ni susu dohot situak ni loba. Ya, makmur sebenarnya. Tetapi kenapa terjadi kelaparan di situ? Ala memang ndang adong dope raja mengatur hukum-hukum tanah, ya, hukum-hukum perorangan di situ belum terjadi begitu luar biasa. Alai do gabe silomo-lomo do halak mambuat tano ni halak, nang pe nunga adong pembagian-pembagian tanah. Si Josua do na mambagi tano si 12 marga i dohot angka sudut-sudutna sude kan. Tapi kenapa terjadi di situ kelaparan? Itu dia, karena ego manusia pada waktu itu sangat tinggi, mau lebih banyak, lebih banyak, lebih banyak. Jadi masa ma di keluarga ni si Elimeleh, na laho do nasida i ma tu huta Moab untuk mengadu nasib. Ini luar biasanya, ya. Di tengah kondisi inilah keluarga memutuskan meninggalkan tanah leluhur mereka untuk menghindari kematian karena kelaparan. Hape sasintongna halak Moab musu ni Israel do i. Alai boasa ingkon tusi nasida laho? Di turpuk on i ma taringot tu parsiajaran do on di hita, menambahi pengetahuan. Dung i didok disi mate ma si Elimelek. Taboto do tahe amang inang aha do lapatan ni Elimelek? Elimelek artinya adalah Allahku adalah raja. Debata do raja. Alai disi ma na naeng patuduhon bahwa Debata do na berotoritas, na berkuaso di ngoluna. Hape molo di Moab justru disi jolma manomba dewa Kemos, na sangat kontras dohot goar ni si Elimelek. Debatangku do raja, hape ingkon laho do ibana tu huta ni sipelebegu. Seolah-olah Elimelek tak percaya bahwa suatu saat Allah akan memulihkan umat itu. Ini tragisnya. Dia pergi ke Moab untuk menghindari kematian, justru ke Moab dia menemui kematiannya sendiri dan tidak kembali lagi ke tanah perjanjian. I ma na parjolo taringot tu goar ate. Na paduahon i ma didokna Naomi. Ya, Naomi itu artinya cantik, menyenangkan, menggembirakan. Alai justru na masa di ngoluna na paet do na ro di tonga ni ngoluna. Ndang huboto bah, songon na jarang do angka goar Naomi santabi ate. Begeon. Ya. Ndang huboto ala goar ni na tua-tua ndang sidokkonon. Ya. Tapi kalau tardidi nggak ada kita temui nama Naomi. Padahal orang mungkin takut ya. Apa ini Naomi ini? Padahal artinya menyenang. Lihatlah ke depannya. Ya, semua orang mengalami kok kehidupan ini silih berganti. Nah, alani do justru dison ma terjadi goar ni, lapatan ni goarna i dohot situasi na nialaman ni imana i. Mate suamina, disusul muse dohot anakkonna na dua i. Aha do lapatan ni Mahlon? Mahlon lapatannya sakit, bersifat lemah, hampa. Wah. Na so adong dope goar na asing, ingkon baenon ma goar na songon i. Hape dung 10 taon ibana mambuat parompuan Moab, i ma si Rut, ndang adong boi ibana mangalehon dakdanak manang keturunan. Sama sekali namanya dengan keadaan itu ya, klop. Luar biasa. Jadi memang dalam usia muda mate ibana, dalam kehampaan tidak meninggalkan keturunan. Inilah menunjukkan kelemahan. Ya, bagi tradisi di zaman itu, jika tidak ada anak, itu adalah sebuah kutukan menurut mereka. Na paduahon, i ma si Kilion, artinya adalah merana atau musnah. Nang ma adong mambaen goar na songon on ate. Paetna i dos sarupa do lapatan ni goarna i dohot situasi na masa di ibana. On pe sarupa dohot ahana i. Ya. Bahwa tak punya keturunan. Huria ni Tuhanta, on ma situasi si Naomi songon ina na mabalu tanpa keturunan. Pertanyaan bagi kita, apakah Allah tidak menjagainya? Apakah Allah tidak memeliharanya? Apakah Allah tidak menyayangkan hidup Naomi sampai begitu sempurnanya penderitaan yang dia alami? Hurasa molo na masa do hita songon on, ah, tumagon nama mate au Tuhan, ninna hita do kan. Alai ndang songon i. Songon ende ni inahanna i do nangkin ate. Sebenarnya itu diarahkan kepada remaja naposo lagu itu ya. Punya masa harapan yang indah. Bagaimana masa depan kita? Lihat ke depannya, jangan lihat sekarang. Sekarang ini menempa kita. Bagaimana kita? Setiakah? Loyalkah kita kepada Tuhan atau tidak? Ingatlah bahwa pelangi kasih Allah di balik awan yang melingkupi kita itu pasti nyata. Amin. Ya, ada pelangi kasih Tuhan. Huria ni Tuhanta, adong sada panurat mengatakan bahwa hidup adalah seni memilih. The art of choosing. Hidup ini seni memilih. Ketika Naomi mengatakan kepada menantunya, "Pulanglah ke rumah orang tuamu." Malah mereka menangis, teriak. Oh, luar biasa ini ya hubungan menantu dengan simatua. Naeng do dipaihut simatuana i. Sugarina boi au marsodik mangan borngin on, adong anakkonku. Barang mungkin paimamuna. Ndang gabe marsinonduk mangan hamu, ninna. Ya, tapi pulanglah kepada orang tuamu dan kepada bangsamu, kepada Allahmu. Lam dipagogo muse ate. Ujungna gabe laho ma si Orpa, dium ma simatuana i, mulak ibana. Ro ma sungkun-sungkun tu si Rut. Alai marsihohot do ibana manghophop simatuana i. Inilah dia seni memilih. Jadi setiap orang harus bertanggung jawab atas pilihan yang dia ambil. Karena apa yang ia peroleh sekarang merupakan konsekuensi dari apa yang ia pilih sebelumnya. Ya, itu dia. Saya pikir kita setuju lah ya. Jadi ada seorang profesor bidang studi bisnis di Columbia University, na margoar Sina Iyengar, disurathon ibana do The Art of Choosing, mengatakan bahwa ketika kita diperhadapkan dengan pilihan apapun yang harus kita pertimbangkan adalah apakah yang paling bermanfaat untuk diri kita. Jadi kalau segala sesuatu yang tidak bermanfaat, jangan dipilih. Tarlumobi ma tu angka remaja naposo anakkonnami. Pilihlah mana yang bermanfaat bagimu. Tentang kuliahmu, tentang pekerjaanmu, terutama tentang pasangan hidup. Setuju tidak? Setuju ya. Itu dia. Ini yang perlu kita garis bawahi. Mana yang lebih baik? Na dumenggan i ma tapillit. Memang si Rut dohot si Orpa, duasa do naung mabalu nasida. Diperhadapkan pada pilihan yang sama. Sama-sama kehilangan suami, sama-sama status na mabalu. Mana yang mereka pilih? Tapi Rut memilih untuk mengikut Naomi. Aha ma dialusi si Rut? Didok ibana ma, i ma na di ayat 16 i. Unang sai soso ia tumadingkon ho laho sirang sian ho. Ia tusi ho laho, ingkon tusi ihuthononku. Ia tusi ho maringanan, ingkon tusi ahu maringanan. Bangsomna ma bangsongku, Debatamna ma Debatangku. Ia disi ho mate, ingkon disi ahu mate. Disi do ahu huhut naeng tartanom. Ya. Sai songon i ma dibahen Jahowa tu ahu, jala songon i ditambai tu joloan on. Holan hamatean i nama tarbahen manirang ahu sian ho. Wah, ini luar biasa ya, pengakuan kredo dan harapan daripada Rut. Huria ni Tuhanta, on ma keputusan na binuat ni si Rut. Memang memilih itu sulit. Karena kita terkadang tidak tahu apa yang harus kita pilih dan apa konsekuensinya. Atau kita sudah tahu konsekuensinya, tapi logika dan keinginan kita sering berbenturan, ate. Ya, ini perlu untuk mengambil keputusan. Alai disi ma haporseaon ni si Rut mambuat sada keputusan. Ya. Jotjot do di ngolunta olo hita tergoda mamillit angka na salah. Jadi jangan kita memilih yang salah, tapi yang tepat dan benar, juga nyaman bagi kita. Dison ma hita naeng marsiajar taringot tu si Rut. Apa artinya Rut? Rut artinya sahabat yang menyirami dengan melimpah. Berbahagialah yang bernama Rut, ya, seorang sahabat yang menyirami dengan melimpah, berlimpah ruah, ya. Yang paling luar biasa, boasa didok si Rut, holan hamatean nama na boi manirang ahu dohot ho. Biasana on kan diucapkan angka ianakkonta di partumpolon do on, ate. Ya. Setia waktu sehat, sakit, muda, kaya, tua, kaya, miskin, dan segala macam. Hape ingkon dohonon ni ibana i tu si Naomi. Dia punya komitmen yang sangat mempunyai peran. Di Bibelta on do janji setia hidup bersama yang diucapkan seorang menantu. Bukan kepada suami karena suaminya sudah meninggal, tapi kepada simatuana. Sementara godang do nuaeng angka parumatanggaon mengalami ketidakcocokan, ate, antara simatua boru dohot parumaen. Mana menantu berusaha hidup bebas dan lepas, jangan dipantau oleh mertua. Tetapi justru Rut mengikat erat hidupnya bersama Naomi. Luar biasa. Kadang-kadang kita membaca ini, waduh, saya bisa nggak ini seperti Rut, ya? Begitu. Hape si Rut, ibana asalna sian Moab do kan, halak sipelebegu. Alai bersedia do ibana mangihuthon simatuana i. Ia tusi ho laho, tusi do ahu. Bangsom do gabe bangsongku. Debatam do gabe debatangku. Disi ho ditanom, disi do ahu tartanom. Holan hamatean i do na manirangkon hita. Padahal empat kondisi yang dialami oleh Rut ini, parjolo ibana sian sipelebegu, na paduahon sahalak na mabalu, na patoluhon perempuan asing dia, jala dililit kemiskinan, ate. Ingkon ihutonna do simatuana na dos songon ibana i. Ya. Ya, kalau zaman sekarang ini, ya udahlah, nggak bisa dinafkahi, udah cerai aja, kan begitu. Aha be naeng huokop sian ibana, ndang adong. Baru anak ndang adong, pogos muse, malas muse, ndang adong ulaonna. Wah, udah klop ya, tinggalkan saja itu. Fenomena bagi keluarga-keluarga zaman sekarang ini. Ndang boi manahan di angka sitaonon. Tetapi Rut begitu nekat melakukan itu. Ingkon tinggal ibana rap dohot si Naomi, mangihuthon muse mulak tu Judea, tu Betlehem. Alani aha? Ai nunga dibege ibana barita marpangulahi roha ni Debata, juga nunga dilehon nasida kehidupan na lebih sejahtera. Jadi ini sebenarnya rencana Tuhan yang luar biasa dari keturunan Rut dohot si Boas sogot, i ma tubu ma sian i Jesus Tuhanta i, ate. Jadi Rut dan Boas itu adalah, ya, buyut, ya, kedatangan seorang Mesias. Kenapa Rut mengungkapkan itu kepada Naomi? Ayat 16, 17 nangkinan i. Ternyata songon simatua inilah dia menjadi guru. Bukan saja guru secara jasmani, tetapi juga rohani. Memang ada kok karakter parumaen yang mau diajar, ya, yang mau dididik. Justru sekarang ini na hubereng maol mura do. Aha i dokkon simatuana, alah, ngomong zaman dulu, zaman dulu, kan? Au na jolo, au na jolo, gitu. Ya, itulah banyaknya unek-unek. Tapi justru kita belajarlah dari Rut dan Naomi. Ya. Ternyata Naomi sudah banyak menceritakan tentang Allah Israel. Angka tanda-tanda halongangan na pinatupa ni Debata sahat ompu nasida, sahat nasida mian di tano Kanaan, itu adalah perbuatan Tuhan. Ya. Alani do di hamu amanami, inanami, memang ingkon tahara do angka ianakhonta i. Asa manangihon nasida di hata Debata, taajak. Sama-sama bisa kok kita duduk bersama, parumaen, simatua kan bisa ya. Apalagi simatua boru. Satu bangku kita di gereja kan bahagia sekali kan. Asa songon na dibereng halak, ba songon na kompak do halak i bahen na kan. Ya. Nggak tahulah, kita ini orang Batak songon na, ah, emak, au dison do au hundul, inna kan. Ya, jadi bagaimana kita mau mempererat, membuat sebuah jalinan hubungan antara mertua dengan menantu? Kalau kita rindu supaya hubungan kita pulih, belajarlah dari Rut dan Naomi. Huria ni Tuhanta, songon di epistelta, songon i ma hita. Songon na pengalaman Rut dohot si Naomi, songon i ma hita. Loyalitas kita laho mangihuthon Debata, mangihuthon Tuhan i. Dohot komitmenta, dohot konsistensinta mangihuthon Tuhan. Manang aha pe na masa, arsak dohot las ni roha. Apakah kita saat kehilangan pekerjaan, tubuh yang sakit-sakitan, memiliki seorang penyandang disabilitas, mungkin kita merawat natorasta na martaon-taon marsahit, itulah salib kita. Songon endenta i nangkin, ihuthon hamu au, inna kan, soadahon ma dirim. Memang kita harus bisa menyangkal diri kita. Nah, alani do dison ma hita naeng komit, berjanji kepada Tuhan. Seperti janji perkawinan, begitulah janji kita kepada Tuhan. Setia mengikutinya, komit mengikutinya, dan kita tetap teguh, konsisten kita di sude ngolunta, asa marhamonangan kita. Huria ni Tuhanta, tabaen ma Debata gabe raja, songon goar ni si Elimelek. Memang hidup ini dinamika, seperti roda yang berputar, kadang di atas, kadang di bawah. Tidak ada yang hidup selamanya mulus tanpa persoalan, ate. Jadi, tu Debata do hita marhaposan dan yakin do hita ada pelangi kasih Tuhan seperti yang dialami oleh Rut dan Naomi. Justru Tuhan memelihara kehidupan mereka. Dan apapun yang kita alami dalam kehidupan ini, ingatlah bahwa Tuhan tetap menjaga kita, memelihara kita, memberkati kita, dan menyediakan masa depan kita. Mungkin kita tidak terima hari ini, mungkin anak kita yang terima, mungkin cucu-cucu kita yang terima. Amin. Ya, martangiang ma hita. Mauliate.